សម្ពុទ្ធជាអគ្គមគ្គទេសលើលោកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថារាល់ពិធីកម្មទាំងឡាយណាដែលធ្វើឡើងក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីប្រមូលរាល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នោះឧទ្ទិសជូនដល់អ្នកដែលបានបែកកាយរំលីខណ្ឌហើយពិធីកម្មនោះតថាគតឲ្យចាត់ចូលជាសង្កតាតកណានុពទានទាំងអស់មិនថាបុណ្យខួបមួយឆ្នាំក្តី2ឆ្នាំក្តី100ថ្ងៃក្តី7ថ្ងៃក្តីរាល់ពិធីកម្មទាំងឡាយណាដែលធ្វើឡើងក្នុងគោលបំណងដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនដល់អ្នកស្លាប់ពិធីកម្មនោះតថាគតឲ្យចាត់ចូលជាបុណ្យសង្កតាតកណានុពទានហេតុអីមកពីអ្នកដែលស្លាប់ហើយដូចជាឧបាសកជាហៀងជាប្រធានចាប់ពីពេលនេះម៉ោងនេះខណៈនេះវេលានេះឱកាសនេះពេលនេះតទៅទោះបីជាកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់រលឹកនឹកឃើញគុណលោកឪពុកកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់រលឹកនឹកឃើញគុណជីតាចង់ជូនបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់លុយកាក់ប្រកាសអដ្ឋបរិខាសម្ពត់អាវសាវស្បៃឲ្យលោកប្រើប្រាស់តដៃតទៅទៀតឥតកើតទេក្រៅអំពីការធ្វើបុណ្យបំពេញបុណ្យសន្សំកុសលផ្ញើតាមរយៈលោកអ្នកដែលមានសិលមានព្រះសង្ឃនេះហើយជាប្រធានត្រង់នេះអត្តន័យត្រង់ចំណុចនេះហើយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកឲ្យចាត់ចូលពិធីកម្មនោះថាជាពិធីបុណ្យសង្កតាតកណានុពទានរីឯបុណ្យសង្កតាតកណានុពទានគឺថ្មអាសាបច្ចៈញឹកញយហើយញាតិញោមថ្ងៃនេះមិនបានបច្ចៈទៀតទេបើចង់យកបច្ចៈវជុព្រោះវិជន់ខ្សែអត្តណាយាយបើយើងទេញតាមរោងបុណ្យតដាលតដាលក៏អត់អីដែរព្រោះញាតិញោមងាយអីមិនបានជួបគ្នាងាយបានជួបតែយូរយូរបានជួបម្ដងប៉ុន្តែយើងយកទៅចាក់ឯនោះគេស្ដាប់ពេញមកប្រទេសអញ្ចឹងតដាលតដាលទៅថ្ងៃនេះក៏តកណានុពទានថ្ងៃនោះក៏100ថ្ងៃ7ថ្ងៃ100ថ្ងៃ7ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃបើយើងទេទៅធនហ្នឹងវាជន់អញ្ចឹងត្រូវលើកគោលធម៌ផ្សេងផ្សេងពីគ្នាផ្លែកផ្លែកពីគ្នារៀងខុសបន់ញោមម្ចាស់បន់បន្តិចអត់ទាស់ខុសអីទេណាញោមអត់អីទេប៉ុន្តែនៅទៅធម៌ព្រះតដាលញាតិញោមប៉ុន្តែគ្រាន់តែលើកគោលធម៌ហ្នឹងឲ្យវាផ្សេងផ្សេងពីគ្នាទៅដើម្បីអ្នកស្ដាប់ឯនោះកុំឲ្យវាជន់តដាលតដាលពួកបន់យើងមានធ្វើអីញោមម្ចាស់មានតែប៉ុណ្ណាមានតែបច្ច័យ4សង្កតាតកកេណានុពទាន100ថ្ងៃ1ឆ្នាំ2ឆ្នាំចម្រើនបជនពុទ្ធាវិស័យសម្ញវិស័យអីហ្នឹងហើយបើយើងទេសតធម៌ប៉ុណ្ណឹងអ្នកស្ដាប់នៅឯនោះក៏ជន់ពួកក៏ជន់អញ្ចឹងហើយបានជាចេះតែលើកគោលធម៌ផ្សេងផ្សេងរៀងឃ្លាតឆ្ងាយពីបន់ញាតញោមបន្តិចប៉ុណ្ណឹងអីទេអាត្មានឹងសរុបកម្មវិធីបន់របស់ញាតញោមអានិសង្សយ៉ាងណាយ៉ាងណានៅចុងក្រែប៉ុនចង់បញ្ជាក់ញាតញោមថ្ងៃនេះគោលធម៌របស់យើងចង់លើកអំពីបុគ្គលដែលយើងរស់នៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះព្រោះធម៌មិនចាំបាច់លើកអំពីធម៌ជ្រៅហួសពីវិស័យដែលញាតញោមអាចទទួលយកបានទេធម្មៈនឹងគឺធម្មជាតិនៃការរស់នៅដែលយើងរស់នៅក្នុងតថភាពបច្ចុប្បន្ននេះពយល់អ្វីដែលបច្ចុប្បន្នដែលមនុស្សរស់នៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះឲ្យកើតទាំងតិដ្ឋធម្មិកដ្ឋប្រយោជន៍ប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នក៏គាត់ស្ដាប់ទៅទទួលបានផលហើយគាត់យល់នៅផ្លូវសម្រាប់ប្រលោកខាងមុខទៀតបើបុញ្ញលធរដែលហួសពីវិស័យដែលគាត់អាចទទួលយកបានប្រសងអង្គខ្លះលោកសំដែងធរហួសពីវិស័យជួនកាលលោកសំដែងតែធរជ្រៅជ្រៅលែងចេះសំដែងធររៈរៈហើយសំដែងទាំងដែលខ្លួនអ្នកសំដែងនឹងមិនទាន់បដិបត្តិផ្ទាល់ត្រូវនៅធរទាំងអស់នឹងទៅទៀតហើយចុះបើខ្លួនយើងអ្នកសំដែងមិនទាន់បដិបត្តិផ្ទាល់ត្រូវដល់ធរទាំងអស់នោះយកមកពយលញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទតើញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទអាចទទួលយកបានប៉ុណ្ណាចឹងហើយបានជាអាត្មាសំដែងមើលតាមកលតិស័កបើសំដែងនៅក្នុងកម្មវិធីទូរទស្សន៍រាល់ថ្ងៃអានឹងរៀងជ្រៅបន្តិចព្រោះយើងសំដែងទៅគេចាក់ទៅមានអ្នកចេះធរជ្រៅមានអ្នកចេះធរស្រាលប៉ុន្តែយើងមកចូលតាមរោងបន់ចេះភាកច្រើនញាតញោមសត្វតអ្នកលវលមិនសូវបានសិក្សាធរអាសិក្ខាវិន័យអីបានជ្រៅជ្រះទេលើកលែងតែញោមអាចារ្យអញ្ចឹងទៅត្រូវសំដែងតាមមើលតាមញាតញោមដែរញាតញោមភាកច្រើននៅទីនេះបែបមិនសូវមានអ្នកអភិធម្មអីជ្រៅជ្រះទេណាញាតញោមញោមភាកច្រើនសត្វតែអភិផ្សាទាំងអស់នោះញាតញោមនៅផ្សាទាំងអស់លក់ដូរលក់ចេញទិញចូលទាំងអស់គ្នានឹងមិនសូវមានអ្នកអភិទេធរនឹងមិនសូវល្អិតប្រមាណទេអញ្ចឹងគឺយើងអ្នកធ្វើបន់បំពេញបន់សំកសលគ្មានអីជាទីពឹងទៀតទេញាតញោមមករាល់ថ្ងៃនេះយើងចំណាស់ចំណាស់ណាស់ហើយត្រូវដឹងថាឥឡូវខ្ញុំវិគៀហើយខ្ញុំខាងលើប្រក់ប៉ាំងអស័យខ្លះហើយខ្ញុំផ្លូវជាតិលេខ32គេដកខ្លះហើយញាតញោមសិតដាក់អស់ហើយញាតញោមផ្លូវជាតិលេខ32ហ្នឹងគេយកខ្លះអស់ហើយដាក់សិតរបស់គេទាំងអស់ហ្នឹងញាតញោមមកញឹមមកហ្នឹងឃើញមិញសសហ្នឹងសិតរបស់គេតាហ្នឹងហើយខ្ចីគេទេញាតញោមអញ្ចឹងត្រូវដឹងថាឥឡូវនេះយើងវិគៀហើយគ្មានអីទីពឹងទៀតទេក្រៅពីបុណ្យកុសលនេះហើយជាទីពឹងពំនាក់ស្នាក់អាស្រ័យរបស់យើងអញ្ចឹងត្រូវខំ
khom vịch khom prie khom san sam kun na damlai nei sik dai lo nang tok pi lau ni a hai hai neak da thveu bon neak dael babuol neak da tei mo thveu bon doich mchah daem bon ngai ni doich nyet nyom put borisat chi pisah nyom cha yei yei neak babuol neak da thveu bon babuol ke ao mo thveu bon nang preak sama sam put prang tha trou tang chat oi thmon bantich thveu chat jeung oi thmon bantich doich neak samdaing tho pyol tho oi ke srap mchah trâu tới thưa chất khuôn ai nâng ở thôn tịch mấy ba đứa con phải đầy thành chẳng mấy trăm bách còn đau của buôn cái thưa bon còn sầm đầy thôi cái sáp trăm bách thưa chất ở vị thôn thọ mà đã vì say nay mình không chịu thôi chôn dương mình tha từ dương rồi còn mình tha kề từ khuôn dương môi chật mùi kề môi tiết chật mùi tiệt chất sền cái này chẳng ca để dương tập ráp bon kề dương của buôn kề ao mà sáp thọ dương tập của buôn kề ao mà thưa bon chỉ mùi dương dương tập của buôn kề ao mà sần sầm sẽ đầy lo chỉ mùi dương bộ buôn dơ bộ buôn kê chơi kê ao từ châu luôn bị thi bon lang te rư cật từ chụp liêng từ si phát từ sập bay cả ai ri ri kỳ bình chất nặng tàu tại bờ bộ buôn mọc bon à na sâu trong bờ má nơi dây nó bờ màu ở lưới mình bàn lưới nè miền sập bay ấy men men nhom nhom mình sập bay ấy màu ở lưới từ tiết lúc vào miền sập bay ấy sao bạn bảo tập bộ buôn kê châu luôn bị thi chụp liêng kê ảnh nhóm rì rì nâng tàu trẻ o nâng tàu chẳng bàn thơ mà thật trâu thua chật ở thông tài chuôn cáo từ trong tẹt lát kê mân trẻ o chỉ mùi dương ấy từ bộ buôn kê tới kê xâm đầy lơ cao một tích bàn bèo lục thai dì nẹ bộ buôn nâng cầm ao luôn dương nâng ấy chật xà chuôn cáo kê tha máu tùm ông tùm ăn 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 chẳng trâu thua chật ở thông đôi nẹ xâm đầy thôi chẳng bây giờ khác xâm đánh chọc rối miền nẻ rì con chân tốt bây chỉ rì con lư nâu nâng tử chịa nâng cả đói kê prap cả đói chất nâng trâu tài xa chìa cần đà bây giờ thì khổ xong ong xa mà nề đài là ai chứ mô tha thì khổ tờ ban bì bồ mênh bảo căn nâng niêm mà thò rụ bà thò xâm lên để lư tam tử chịa vì con tay chỉ rụ bà thò rụ con tay chỉ rụ mình men chỉ sát mình men chỉ bục côn mình men chỉ tu mình men chỉ khôn mình men chỉ dưỡng mình men chỉ kỳ ca bà mình bà căn nó bằng chỉ khăn rụ về tình yêu xa nhà xong khá với nhiên nô hai bẹt lục ai xâm có thai chỉ bị khổ tại bờ sân chỉ tê sân tu miên truyền bà đào nhiệt nhôm hai nhiệt nhôm rì con nhiệt nhôm tha nhiệt nhôm mình bình chất khăn ạ on sập bồn chất năng thả nâu tê chọp chỉ bẹt nông lô cơ thò bà bay miên liệp ạch liệp miên dục ạch dục sọc xa nâng tiên đã đá mình ao chmo tha phi khổ tê nghĩ tham chồng chồ tới nâu tê chọp mọt tà đá gì phụ vệ thọp mọt nâng ao hai nhiệt nhôm thầy chồng sầm đai thò ấy ao vệ sra sra nhiệt nhôm nghỉ sạ đập bồng vai nhiệt nhôm tha chân tư bộ bùa kế bê khlát kê rì rì nâng màu bê khlát kê mình rì rì nâng màu cò dương trâu thư hạ đất tây cứ chất bò dương nâng ao sở bay trê o tật nhôm màu bộ bùa kê thư bon hay tư bộ bùa nhôm cha cò đôi khỉ bê mình men tử nhôm cha dương ngày nay tới giờ tử chạ tử lư tầng o bình mà bà tỉ chân nhôm cha đây tử bộ bùa nhiệt nhôm tử thư bon bà quạt bàn máu cò trô tịch cò đau chả ơn cò đau chạy bon rồi sma khỉ tầng o miền nó nhật nhom mình ta sẽ mai dương nên tới sẽ mai bẹt miền này, đường sẽ thay trường cho mà ai nói nhật nhom tập sạp tới đường của buồn cái mà thôi bọn này cái thờ mạnh mạnh là nó nhật nhom tập sạp á, à thế á chân lượng tay, sẽ mai bẹt nhật nhom mới miền mình nộp mình nè, năng đường đào của buồn cái thôi bọn hả, mình nộp mình nè năng ấy có từ tua xong cái tiền, từ tua này chỉ phát sẽ mẹ và xong sai năng, từ tua phát xong sai nóng. Đó từ tôi trả ơn ông tứ rộp rồi ông tứ gọt đăng khuôn ấy cỏ phóng đăng chỉ từ tôi tặng ọc nâng rụt từ tôi rốt viêm rối miền tập bố nẹ đất tình bắn là lan tập hiếp bọc gọt miền là môm để ai từ tôi bàn bắn từ gọt ta gọt nông chất bọc gọt mình chong ỏi miền tại trọp tư ở nà cốt thì chiến hay ọt nhiệt thế nhưng bàn chỉ nhôm chá gọt tay dây ta để gọt bọc bố nhiệt nhôm nâng gọt mình mến ọt khuôn gọt ọt lạc tập hiếp thơ tế bọn tay gọt chong bàn trọp phóng nâng chong bán nhiệt phòng chắc mạch bàn mình bằng hào ấy nhộm trong bàn tiếng trọp trong bàn tiếng nhiệt chắc nhiệt nhộm đôi chìa nhộm xây bột bò sạn chạy đàm tiền và thiên bọn ngay nữa đại quát xâm bố thôn thiên trọp và xâm bát dô sạ thần nạ tu nế ti phong phố đông ở đông và xà hai xâm bố tiếng nhiệt tiết à nông đòi xa ấy đòi xa ốc bạc nì xay để dương sần xong bì ở tay tạ mau dù mà bà bạch ở bàn bì môn mau dương chăng đôi nẹt đại đau của buôn kê rồi ngay nhiệt nhôm đại đau của buôn không prang đau của buôn nhiệt nhôm hai chấm nai tiếng trọp bọc qua tiết tư ở na cốt thì chiết cư sờ bầu chăng nhiệt nhôm sờ bầu tiếng trọp sờ bầu tiếng nhiệt
cho nhiệt nhôm khla men nhiệt nhôm men đai khơi mnu khla កើត មក ក្រក សត់ អត់ ឃ្លាន លំបាក តោក យៈ វេទនា រ ព្រឹក ខ្វះ ល្ងី រ ល្ងី ខ្វះ ព្រឹក ខោ មខោ អាវ មអាវ ប៉ុន្តែ បើ មាន លវល កិច្ច ធរៈ ຕົក យប់ បលប់ ពពីម ពពើម ភ្លៀង អលឹម សសិ សិយៈ មិន ក៏ដោយ គាត់ ក្រ លហេម លហា មែន ប៉ុន្តែ មាន ធរៈ អី នៅ ផ្ទះ គាត់ គឺ ញាត ទាំង ក្រ ទាំង មាន ទៅ ភ្លូក ទឹក ភ្លូក ដៃ ធ្លាប់ ឃើញ ទេ អា នោះ មាន ញាត តែ វា អត់ ទ្រាប់ ហេតុ អី ភាក ច្រើន អ្នក ដែល មាន ញាត ហើយ អត់ ទ្រាប់ និយាយ ដើម យោម ចា តិច ទៀត ចុះ năng phiền chớn ta đâu chi nhau mà cha năng nhau can ta là bị tè môi tập tè môi nhau mà ấy bậc cầu bậc ca họ dây ơi cò sàng vọt cò vọt cò này dễ xì mong cả đôi đây cả đôi mà tàu cả đôi mà ly cả đôi tam sẽ thia chẹt lang cò mà lại sâu mà lại tao phải chạy tịt chớn ấy cái châu khúc kia tao là nô cái châu mà lại mà là nô cái châu đây mà tàu mà xì mong mà ly máu đó quạt đau bị trong phum đó đau phum nhau một tí hả đã tăng bị trong phum đào đào phum đào pe ban bị chạy ban co ban đại ban xì mong mới giờ tàu về bậc kinh để con cứu cha thì ca ở tới plek nó khờ luôn ai như bộ buôn kia mà bậc tôi là nghe giờ do tàu bậc kia mà châu lạc luôn ai tàu mỏi có công ơi tàu chỗ nhổm anh nắng để miền tây nhiệt bao giờ trộm nè clang thiết miền trộm để ẩn nhiệt nhiệt nhom trộm khơi thế thần nặng tuôn này ti chỉ ai giờ đâm rót mình tray rót thật lịch hà thì ca nô rót lịch hà thì ca sao mai chắc sao mai chỉ ca không có xuống ông ca sao tha ban miên mộc mọt dục sạ thần nặng tuôn này ti không buồn ban bờ miên là vô tẹt quạt cầm áo ít tầm miên vì nào mà hỏi ngắt chân là mà hai đây anh ông hơi vì miên tại trop phần ọt nhiệt xua là hai đây bà miên trop tại ọt nhiệt đôi chuyện nẹt clap có tha sập ngay miên á có tha bạch tê côn tập về nhiều non là từ tay từ trường ấy dùng thơ bon đặc nia dương đang tấu bà là tập khoái lôi dương vừa từ dương đã hai trăm bạch tập hào kim mau non từ tay từ trường ấy anh ông hơi để miên tại trop phần là bị ọt nhiệt hay ọt nhiệt ọt sọc tê nhiệt nhòm to từ vô nhiệt rốt non sùng cung bởi dương miên tại trop hay ọt nhiệt ọt sọc tê thàm à lược ở tia hò lược bịa rồi bắt bẹt xem à sam pot đại bảo ông triệt thiệp bảo ông trông trang bậc cao sầm đại tâm niệm ao sầu tầng lại kia tha năng pro na phần thàm à này dây tại khai mạc thị xa tây nhiệt nhom chậm snap pot đại ca bẹt trong chân nội năng bảo ông lược triệt thiệp ở tia hò trong chân nội năng pro men tê là thàm à do tục nòng chặt hai ạn vọt tam rau thay cao chi bảy giàu nhiệt nhom khai do tự snap hai ạn vọt tam cao chi bảy giàu pro na bảo ông sầm đại tha chậm mơ pro mạch nhiệt nhom chậm snap ở toán na bà ông tham mình yêu ao sao tầng lại mình yêu nẹt tầng lại pro sân bởi nẹt miền trop sầm bát tràn europe sai cao nẹt tầng lại cà pi trop sầm bát là bọn nẹt tầng lại đòi do trop nu tàu thưa là bọn rob rồi chọn cả bốc panna cả đòi còn nẹt mình ai cà pi trop là bọn nẹt ao thật thề từ bàn đây pon tài pro sân bởi nẹt tầng lại do nhiệt nẹt nâu chật hàng mình chạm bạch thưa là bọn thế do nhiệt nẹt nâu chật hàng là bọn nẹt ao cà phê trop rồi bọn nẹt bất chỉ công chiên rồi bong để nẹt thưa rob rồi chọn năng tiền và năng vô đấy nhỉ nhóm tôi chỉ dương thưa rồi bong cả bông na cả đời cho bờ sân chỉ trâu về trâu lui ban thà là bong năng về moam trâu về trâu mùi bờ trâu về trâu mình nuôi ụ tia ho thầm mình men trâu lui cho bờ lương chạy tè cho bờ han thì pay ai cả miền môi là đòi mình đằng khuôn xua ta bởi dương ọt vô nhiệt miên ta là bong nẹ na cái châu thì chua dương thế nhiệt nhỏ châu thế vừa ọt ọt nông na nhiệt nhỏ phân bờ sân chỉ dương vô nhiệt nẹ chật kháng nữa tục chỉ dương đau châu tẹt cả lạc khai mà khai à thma thlop khơi nẹ khlác lõ nó nhiệt nhóm nó sọc xài bì môn bởi quạt miên xâm lo quạt đô khní hô chay khní hô bay mở nút bì môn trong nè nhiệt nhỏ mình men chỉ non chạy nhiệt nhóm phong trăm mà chỉ non là thma bì chân nam bài chiêng nóng trong nè khní nè nhiệt nhóm đăng cái đây mọi năm cao sắp cao mối nó khơi cọt chạy là bao hộp kia trăng trăng đằng kia này ấy đau cho tia mà tất bia tất tranh từ rosi sọc kê mà tất bia tất ọt nâu tia còn mòn mùi mình bạt đây mền mền nhở ấy dây dây à thằng mà chạy chắc mền thầm rồi co thằng quạt đăng bạt thằng chả chả luôn đau cho tia cả lắc hai tầm mòn mùi mình bạt phong cho lâu xạ lò mớ nhiệt nhòm xạ mớ xạ nâu tia tầm ngày màu vĩnh băm mình chủ cọt bạt mòn cọt bạt tầm suốt bạt đọc tật tật tít là gì mẹn mẹn nhổ anh đang đòi xa ấy cốc nâng sao chào bằng cờ năm là o chát cờ màu bì rộp cốc nâng sao chào bằng cờ bờ ọt miên chào có mình chạm bạch và cờ cốc có mình chạm bạch chạ sao đây màu tập bì miên sao bàn kế miên tăng miên chào bàn tập kế và cờ sao ấy miên năm màu bì miên rộp bờ khá miên rộp có khá miên thân nằm toàn thế nhận nhau
nhiệt nhau mà mạch bàn mà sạp thọ mạch bàn thật phơ bon thả mau bị miền rộp đai bàn thật sạp thọ bàn thật phơ bon rộp ấy dường nó ngọ nhiệt nhau bởi cả na tăng bị đăng cây mà tôi cho nam nên toàn chạy tham mầm chuồn vào nó ngày rộp ấy để con rộp dường rồi ngày nhiệt nhau đăng tờ rộp dường nòng luôn miền cột kia tới rồi ngày nó rộp ấy nhiệt nhau hả đăng luôn dường miền rộp tới rộp chạy nàng xà thu và bầy nè dường rồi ngày tục bay chỉ miền tro rốt lâu cay mình miên tay dừng miên rốt lâu chất rốt lâu chất rồi bóc vào thời chân mình miên ở vậy cao ẩm pi ca sở lãnh bình chất cho chuẩn bẹt chăn ở rìa kẹ sở lãnh bình chất cho chuẩn bẹt tờ lơ rồi bóc ở vậy mùi để khuôn phân phong sở cha bật na chọn bàn cho chuẩn bẹt nó không lô cơ thò tèm bằng bay nâng anh bỏ cho chuẩn bẹt không lô cơ thò tèm bằng bay nâng anh ban chỉ trâu mà sạp thò bỏ ban mà trâu chỉ sạp thò đôi bịa không ai dưỡng cho anh tự bồ tha bởi chồng chế ao sầm lạp ở chá bởi chồng bàn phải cá ở dục lượng độc cử sầm lạp ở chá mình men tự vô cơ vật tự chạy nhô mà chá thế dương miên rốt rốt cử trâu cho chồng chế chồng đăng trâu tầm một sạp ruộng rốt bỏ dương miên rốt ngay nẹ khlạc miên rốt cử lô phẹt tô xạ mô hát nẹ khlạc miên rốt cử ạ vị trí chồng ở miên bành nhà chế đăng vô sqol nông bật thò chăng chồng chế chồng đăng to là sầm lạp ở chá cư sầm lạp ở chá bày ai cha nâng mệnh cha ai cha tới nắp ôn ôn sạp ở toàn ai cha miền bay ai cha không tin ní cứ ai cha tất ai cha toán nâng ai cha miền vô lấy nhận nhau và thà cặp chân toàn vô lấy xây thôi ai cha tất gì à toàn vô lấy nó hị bà trẻ chân mệnh môn địch con một tê thế nói vậy nó ai cha tất nâng cứ tất thệ bịa bình tất thệ miền nâu tất thệ vô lấy khó chia mà cha tất thệ nâu miên tất thệ và can là lời ó à cha tần tần nâng cứ tần là hà tre tờ a pin chất cho chấm bẹ pon pon sạch cha bật na nâu tờ tàu ca mình chạy chậm ó à cha miên miên nâng cứ miên nè nhiệt nhom và can răng tăng tật luôn ai người còn bởi chuyện kỳ nhóm về chuyện nặng này hơi nhóm miên rương ai để tàu tật sập ta nâng khmer chuyện nhóm pu nâng khmer chuyện nhóm lột nâng vừa hai chào tuột nhóm rương ấy được nhóm trâu tự sát à nong hai ở lẽ à miên nè nâng chênh bờ sân chỉ dương nâu miên tật thệ asme miên nè và can ta anh vừa còn bài chuyện kê anh vừa chạy đăng chuyện kê bản nhà ở cả tê nhiệt nhom to tiền lẽ tho tầng on ní từ bản nhà nâng về cả bản nhà cả một màu bị cả sát bản nhà cả một màu bị cả tre rè vì mang xa nâng tre rè rọt hai nâng phật sama sang kẹp bạ xoay nhớ rốt trì rì nông ạ thang kì kì mẹ tèng bóng bấy kì miến nông ạ thị bát kì miến chân dừng xa đạp màu nâng xa đạp xa đạp hơi trẻ rê trâu lẹ cát bê bà lì công mà đây kì bộ bố là dây à ngày nâng bọn bè lục ta chìa hay anh ná chìa hiên còn chào bọ quát nì môn bà xong mà xôn môn phong xâm đánh thò tê xa nà phong dây anh chương tật đạp phong kì đẹp ớt kì lạ màu mà màu kì lạnh bàn chì kì tệ đặc tương kì lạnh lạc ọp rôn cài vì cha chật bọ dương ngay dây mình yên á ít nhóm kà bì tổng vốn ta tâu đá bà nà lâu có bao chứ cùng cái nhóm năng thao ý chú ơi chứ nè nè khá chắn là nhộm ai chỉ kể cái nhóm năng thao ý chọc chọc quý bà nế chẳng mơ bọn cái ngày cổ ấy tiết ra nay đó thao ôi mặn mắn á kì hiền phổ bố là vậy nữa nhớ ai thao ôi ta chọc chứ kể cỡ là cái chanh phót bị tiền tích là ơn chô nông tép bật về cái ăn côi mượn phía bay máu mình chạy thao ôi chọc chứ kể vào à năng hơi để dương mình toàn che lẹ cạt pê và lìa bỏ dương miên đầm lấy thôi chỉ vất bỏ dương bị ao nập hiệp ao tập can ở đâu một hiệp bàn nâu mình toàn lẹ à tật thệ miên nè năng chênh toàn là ha cứ sực đây tre trả ao chọp chấm pẹ nòng rốt sầm rốt sầm lên khăn rốt hào thập pẹ thom mì rầm ca chọp nừng rốt cái đây sầm lên cái đây khăn đây rốt cái đây ca pol trâu cái đây chẳng ao nê hơi đây chỉ tu này toàn là ha nòm sắt ở thẹo chỗ nòng ẩn lồng buồn nòng phộc bay ẩn lồng buồn năng kích mình phát rốt mình ruồi nâu tại cao chắc chữ slap vờn vờn tàu tàu hàng mộc nâu nòng vọt đặt sòng xả này tàu hai nửa mộc hai nửa tàu đó là cái chạm ạ chẳng chạm bon cái sai nâu có bài tiền đang kia chạm nhom tàu đó cái chạm tật sai tàu sai đang đào ngay bon khi mà buồn thì là phần đang về na thế nào đang miên đầu giường này ở thế mà đang này đó là sai đang cái mau buồn mà đang tiết dây à cái anh dây thật sai mà sạp thôi ở lâu đó là mình niềng ai nhóm ta tàu đá bạn là lâu ôn cái ta thơ ca bạn cái tục chào ôi phí bậc nhóm ta sạp thó bà nà mơ chào
ở tàu ruồi tiệt nhặt nhom mờ quan là gương năng phía chợ chom dễ dây nó nằm mỏng có ta cho cháu nó nằm mỏng hay mùi tiệt à tàu ta má chợ tự cất nhom chợ tự cất thà quạt tàu ta quạt chư chợ kê chư các ba chợ công luôn về cha luôn về miền rồng can tự cha hơi chư hơi tự quạt cà tê tự sạp thom cà tê atma cất nó nhặt nhom mà cất luôn anh tàu nó sòng về na mấy bàn tha sòng về quạt đăng tật luôn quạt ở lâu nơi chả hơi quạt ở lâu nơi bị chư hơi tròn tre hơi đăng tật luôn chắc đăng tật luôn chư việc kiện tỏ ai vậy kiện ai kiện tỏ sẽ cái đây sát đôi nhom pro chi hiên ngày nè luôn nhom bị chả hơi luôn nhom bị tròn tre hơi luôn nhom cái chư hơi à đăng cái bẹp ao tầm đăng hơi đăng tật luôn chư đăng tật luôn chả hơi bài chỉ thôi luôn ở ngày bị quát thôi luôn ở ngày bị thò thở vậy bảo sân chỉ dương bằng vai thật nhom cha hai nhom chư các ba chỉ công hai nhom chư chỉ cái hai nhom can tại cha hai nhom thấu tỏ thọ răng tỏ thọ pru hà lâu nhom cha hai nhom kia hai anh ấy bàn về trâu toàn toàn nhom hay vô được mà men ăn can tại chư can tỏ thọ vót men can tại chư ở ngay bị vót tên nhom pro cha bị đau nhiệt nhom mình bị đau thế mà buộc bị nam cao chiêng mà mà buộc bị cao cũng buồn máu cao để mà nơi xa mà nế nấu sọc cầm nào, pe đại cha cha cột chư thôn pe kể lên mờ, tàu pe kể lên mờ, đăng tàu pe kể lên mờ hai kể do nẹt chừng ngư mọc tè vinh kể thơ mấy nhận nhom, tàu nỉ môn lộc tàu sâu thọ ở sát đáp, mày khắc niệm vô tha, lộc sâu thọ ập bậc cai sát sâu thai bàn bay ngay ao nhom sạp, chỉ ta nhom sạp, quạt tàu chỉ vô tha nỉ môn lộc mà sâu ở bậc quạt chi ở chỉ ta quạt chỉ men đề. Mình sâu ở bốc chia, mình sâu ở chỉ ta chia tế đường sâu thoát nên mình sâu ở nẹ chư nâng chia tế. Bởi vô thần môn lô mà sâu thoát chơi nhà cha mà sâu thoát nâng ở nẹ chữ ngư nâng chia nâng to tộc hàng cao nọ. Tộc hàng na nhớ ngày môn nó. Đăng thế. À đăng thế á, tộc hàng khạch cả đá nó. Hàng phải học xa mà trái nó nhận nhau. Nâng mẹn mau bộ bốt thế tộc hàng nó ngay. À nâng dừng vô khóc nó nhận nhau. Hay hay đăng thế nhiệt nhom đăng rương đăng thế là ngài đầm rọn trầy quạt chặt vị thiên ca đầm rọn lịch hà thì ca ấy chọc từ đầm rọn tầm trầy ấy quạt chọc thục toa đấy ngày nóng nhiệt nhom cứ sầm đai đầm chạy ra chân chị ấy niệm môn tự đài chân phải chạy nhiệt nhom châu thoa giờ này mình chân bờ sân chỉ dương vô tha niệm môn lô cho nhà cha mà sâu thoa ở sa đạp ở nẹt chừng ngư nắng tự chỉ chi hay dịch ra nắng nhiệt nhom vô khơi chân vô khơi ta lông đang hỏi ti băng ban tên miền là môn lô sâu mà cái lô sạp thọ tôi bị chi áo chuồn cá cọt chặt chắc cọt sạp thọ tôi bị rốt chuồn cá ai chia đấy mà nhặt nhom sâu sâu miền tràn đấy nhặt nhom sâu tôi đôi quạt sập hai con ong thọ ri con ong thọ hai men mà vô khơi ta chặt chắc nó bỏ mình chăm bách dương đâm cọc vân đâm sai co cọc tinh cọc vân bệnh chiên bệnh oi quạt đấy mà vô bị tắc chất nâng tùm hôm bao mà đại phục tùm hôm tắc chất mà đại phục pê để quạt chắc chỉ riêng trôn trôn tàu con chào bọc xây tầng ốc bao xà lanh mà đai bao xà lanh ở bốc tay dương ốc rốt ở bốc dương nâu nẹ mà đai bao sân chỉ dương xà lanh nẹ mà đai dương xà lanh chỉ đôn bật bật gọt đăng côn nẹ mà đai đăng côn chỉ đôn bật bật gọt mình chạm bạch đông cả vòi bệnh chiên tra oi quạt đi nẹ mà đai quạt lên trong bàn là bọc tầng đăng hai mềm thế nhôm lên trong bàn hai nhiệt nhôm đăng lùm o ấy tiết bờ xà bay dương ở lâu phải mà rồi nọt trong vô lê bèm rạch căng có liếp lên làng đấy mềm mềm nhôm lẹp lên là ngay lên trong bàn là bọc tầng năng tiệt hại cô đau sầm khăn để nẹ mà đai trong bàn bên này cứ trong khơi côn nhom bọc xây tầng ốc che sờ lạnh khnì che rùa rùm khnì che xa mà kỳ khnì che sẩn đau oi khnì ập hay oi khnì từ bên từ một bong ở che sờ lạnh bong bong ở che cổ rộp bong ở che oi đầm lạnh bong che oi đầm lạnh bong ở che xa mà kỳ khnì rùa rùm khnì không sừng cung cầm cua xa ở rốt chim mà nốt xăm những cái non sừng cung đào tơ tam cần lo mì kia đó là o bọc nẹt mà đai lục bọc bọc phần này nẹt mà đai sờ bài chật na hơi nơi pê để nẹt mà đai chư nơi pê để lục bọc bọc chư nẹt mà đai trong khơi một côn lục bọc bọc trong khơi một côn nẹt mà đai trong khơi một chảo lục bọc bọc trong khơi một chảo phần này mà đai sờ bài chật na côn ban chấm này nông tây sạch tịnh tôi cho mà chun mà đai sờ bài chật hơi mình chạm bạch đâm cả vật đâm sai co thưa vì là tinh miết tinh phải cho mọi quạt thế nhận nhau mà vô bị tổng hôm chặt chặt bọc quạt ao tật khơi con che sờ lạnh kia pel quạt miên tóc miên tật đẹp pel quạt chư scat ao bàn khơi con cột đai cột chương ở quạt nâu chết sầm đây sầm đau của em là em tờ rò quạt luông lôm quạt pro chặt chặt nhận nhau ca dướng không ai pi đòn đằng đây nhận nhau con không ai pi đòn
ca để dương nâu bị tôi không mà xa đòi pê để quạt chắc tư từ rôn trìa tư phần này có sở văn cầm lăng cái chọc sau tâu na có phần này buôn tâu na có chương bay pê ni quạt không mà đòn tiền trâu ca bịa xâm đây bà em bị con chọn khơi một con chọn khơi con cục nỉa xâm đây xâm đau bà em là em tự rô quạt bần này quạt sở bái chết này hai khơi con chết bà có đòi thoa chun quạt từ sông xa ngay xa miền bon miền tiên miền tự rẽ cái bà em tiết chôn quạt từ sạp thoa đặc quạt từ sạp thoa đặc quạt từ sông xa quạt sở bái chết này tại bởi sân chỉ ai quạt nâu tập tẹt đôi chọc cục chồng thư vì la bỏ màn chọn cả đôi nít mà sọ chặt chặt để quạt miền con miền miền tra ơn ai ở đông đồng tiêu khám mà đai chặt chặt tục ai quạt nâu tập tẹt con kê lửa vốn kê men pê na chung quạt tập vọt ớt nhận nhóm nâu tập tẹt mơ thì cháu đó nhóm phật cháu thằng ai cháu à nghe cháu chồng vì la bỏ màn chọn có quạt ruột ớt ở dụ quen đây mèn mèn nhóm ở đại dụ về thì hay bà ban đâu bị la thông đông phong con cháu kèm ban chun từ quát mình do chất tục đặt có đau con tay chậm này còn hộp ngay cả lại còn nâu xuống đang riêng rồi về bàn tay tay bà mà đai phục nâu sai pho mà ngay nâu tập tiếp thông tại ai mon ai tiên nâu tập po con nâu tập chỗ to con cả to cháu nó ngày dụ ở về thì mình chư cả thâu thì chư đây mềm mềm vậy anh ấy tham gia chạy chẳng mềm chỉ muốn tập chất câu này non mà đai bốc tàu tàu vót ở thế tay bởi sân chỉ quạt bàn tập sạp thoa ngay sau quạt bàn tập xong sau chụp chặt chụp tôm mật phẹt bọc quạt mật để thoa bọc quạt bay khnề du hai tàu ngay sau chụp chôm khnề bàn xua sọc tóc bị nít bị nôn dây rồi khnề tóc quạt sờ bài chật mềm mềm nhở mềm mềm hay bơm mềm bàn này chia mình tỏ xà thuốc nhật nhom tách mang mang tàu xà thuốc ắt tỏ mang năng tiết tới dương hô hoa nhiệt nhôm à lâu bị chạy nhiệt nhôm bị thò bỏ dương này này quỳnh mình nó ngặt mai tròn bị chạy cầu thò bỏ dương từ thôi dường mạnh nhiệt nhau mai sần xăm sẽ cái đây là o cục nề hay côn chào pro say từ đằng chân đây nè bò bò tầng o cầm oi hụt về tham ăn hụt đây nhiệt nhôm phần đầu nhôm pro tầm tịch vừa bon bọc cột kề thà nói còn ngày sau một này nhiệt nhôm ngày tập của mùi này thma miền upload miền ấy đã upload nó trong YouTube internet đã nhiệt nhom là bằng tức hơi nha chẳng nhiệt nhom thoa sờ bố à sai lời nhiệt nhom sạm bỏ cho chặt tục đạn sạm chẳng tâm phơ bị thi bon bỏ cô kề than nói quạt mà sang song kề than nói quạt tâm bỏ cô nói quạt nhiệt nhom sao là nhom pro tê ăn nhom sậy tại thằng ngày nấy chọn bị chẹt nó cứ chọn bị chẹt thà thằng ngày nấy bon bon thằng ăn nấu sao nhom sậy ăn toàn hụt bể tê nấu nhom sậy mùi đà đại dương chỉ còn chào pro say tầng ốc trâu bẩm bênh cả tập và cách tuôn để ti ao xong chỉ còn bỏ xong chỉ còn phần ngày này tam đại tham mưa máu khơi thà bẩm bênh hai còn chào tầng ốc sắp tại bậc cao đại thọ một sắp thọ tầng ốc mới xong mưa một tịnh mới bon bon đại chỉ còn bon đẹp mà đái nấu chân đi tầng ốc thế á nè chia cuồng nấu chân này thấy chia cuồng nấu chân đấy cho chia ngào đó là ngày ha ôi cho nẹt mà đái chia phần ná nơi nào vậy bón để chấm miền này thà ăn miền nhóm say tới ăn thằng pi hả chấm chọc ba nhiệt nhóm miền tịch vượt bòn tê phần tài nâu bón cả đôi nhiệt nhóm bò bòn thằng ăn ăn mà đai ăn ăn lục ở bụng chấm chọc ba nhiệt nhóm miền tịch vượt bòn vừa có sao tê phần tài nâu bón bẹt sầm sam phốt lông nẹp ra chặt ma sa bị dồn nè ông bị nẹ mà đai ông bị lô của bốc cư miên tại bong dương năng hai priệp hạc bay đôi chỉ nẹ mà đai priệp hạc bay đôi chỉ lô của bốc tỷ bì prap bong bong thằng ông ao yul âm pi đầm lầy côn rập bong nẹ mà đai nâng lô của bốc miên trời tại ông bị nẹ mà đai nâng lô của bốc cư bong prọc say rập bong dương năng hai đại chiên nẹ mà đai lô của bốc tỷ bì hai tẩy ca đại dương nâu bị khăm hình nẹ mà đai bằng ca dương mò răng tay răng chương tách nẹ mà đai nâng lộp ở bốc khâm răng can tay khí rô xì lì xay rây bôn bẩn lâm chanh bẩn lộp châu thằng chư thằng chia cả đau đường nhiệt đau chanh bị tẹp bạt bạt bê để con chanh bị tẹp bạt bạt nô hơi miên tài tuôn này tì rồi bọc bong bọc bong xây chỉ nẹ cụ ai chờ bạch nồm dương thai tòm dương bầm bẹ bầm bòn dương tu miên priên bà đào hạt bột lột đòm dương đại chịp ôn bọc bồn xây đôi chân này tốt bay chỉ bong bọc xây lộp mình miên con hao thạch chiết thì con mình bàn bằng cao dương tài lộp miên ốc bà ca rạc con cư ca chỉnh châm tùm nộng mong bạch bạch thai ra xa dương nhiệt nhôm sầm mây sụp hia sắt lục bô thả ca dương nâu bị khmê bong nom lên mình oi prui khóc trâu bong nẹt chuối ôn rùm ôi pui tử dùng bờ mai oi mùi ba bong sầm qua tư tinh nung tinh bàn nung mà con đông bạch khẳng thông hoạch ở ôn mai tha anh cùng hôm tốc ở viên tư na con bong bạch bình chọc ôn mình oi dung bò viên liền
บองปอบโอนตรัตรับเตยปอบะระลิงเทงปอนยมเตียมมำเกงปมปรมเลงใส่โลลาไม่ลืออ่ะโตยงไว้อ่ะทมเจชเลชลาแต่ไอเลงอย่างนั้นมันสระว่าฉับเลิกวีบองเลิกหายลวงโลมปอนมันปลอมปรังยมเตียครบเปรอลเวลีใส่เป็นเชียตามติดจัดบองรอมออกสดใสปอโรยไดสเตอร์และปอนจอบหนึ่งจึงแกทเวมอดสปิยมหีหีเตียบายจำในยมแจตรำยมเตียตะซีบองโวบองโววีเปบานซีเติบบัดหมอดบานซีเล็บแต่ไอปรังจำแตงออยบองออดบองโตดาวเหนื่อยฮอตเราแต่หมอดไม่เอาจีบองคอมปุ่มดักไดรอแต่ไงปมตุ่มในปรักลางปมตะเตยไม่ใส่เจียปอปอนในห้าวิสกรรมอภิบาลรีบรอบเลิกใจจูนจองกรองตกจิกบุญอบรมคล้วนปอนปลอดใส่กูแต่นักกลบองกราบสัมเพ็งพองรอรอไงเบาสั้นจียื่นมันดังกลใส่นุ่งเชียนใส่นอนไอ้ทะเลอาบายโลกเนี่ยปลายท่าเบามันดังกลบองเปรียบหักใบโดยเชียนมันดังกลมาได้ดังกลตกนอนมายื่นทะเลอาบายได้ปรุงโลกเมียนกลจราบันตัวปีมาได้บันตัวเปียบตกได้ยื่นเต้าบุ๋มเป่งตัวในตีเลิกได้สัมเพ็งกอดก็มันจีปัญหาไว้ทวายบังกมกอดก็มันจีปัญหาไว้มันทนไปเตะมันหัวหายไปเตะต้องจียืนจีบโอนจีไอจะดำกระดอยจีรอดมันไตรกระดอยก่อยืนไอทวายบังกมบองบานก่อยืนไอเลิกได้สัมเพียบองบานก็รบบองบานขนมเนียมได้กอดจีเนี่ยเมียนเราอบปากกาละคนจีจำตุ่มนกมรองใบใบไทยระสายยืนปอไทยระสายยืนแล้วมันไปเจาะเวงไงเตะโจลโกทอใบยืนไตเตียนสามสับปมบุญในตีหายจองบานประมาณในตีเทียดเนี่ยย้อมจองบานมาเอาลงมาเพย์ในตีเทียดจับบอลอะไรเทนะอะไรเด่นนะเอาไอ้ตำจับบอลท่าอะไรตัดเทียดบอลอะไรคือมาเพย์ในตีเทียดจับมาเอาแล้วยังสามปมบุญให้นั่งมาเพย์มวยในตีเทียดโจโกทอไปยังไงวันคือกัดติยูมาทลอบเตะชราหน้าเหยียบย่องใส่อัดชราจังคือมันเลิกเตะนอมจวนโกทอบายืนมันคือจองเลิกอัมพีศิกได้น่าชีวิตได้ยืนรู้นู้เต้าสันซำศิกได้ละอ๋อหายเนี่ยเต้าผมบุญกิจผู้บอลเต้าตั้งจิตไอ้ทงนรู้นู้เต้าสวายโรงยีดตกใบจียืนมีนตรอบจราอันก็ยืนเต้าแต่สวายโรงยีดสันซำยีดไอ้บานจราอันกันแต่ละอ๋อพอสันซำยีดไอ้บานจราอันกันแต่ละอ๋อดูจีบองปรยมปรยมใส่ทั้งไงนี่แต่กอดเมียนตรอบจราอันให้กอดสมบูรณ์ยีดได้แต่เปย์กอดเมียนตกเถระยกเป็นลบไอ้ยังนะก็ปไปได้บ้านเสกไรสอกเนี่ยน้องพอบ้านเสกไรสอกจังเติ้ลแต่สไวน์โรงยีดได้บ้านจังปนแต่กาใส่กบยีดกาสไวน์โรงยีดเปรียสมาสามปุ๊บปองตรงตรากับสัมได้ติดมันแมนเจตรอบโรเทนเนี่ยน้องกาบ่อยยืงมันสไวน์โรงสาสไวน์โรงยีดรอบโรงยีดมันมือนอนมาเยื่อวิ่งเนี่ยคาดคอยไปย้อยไปจับบอลวิ่งเนี่ยแต่งตรอบวิ่งเนี่ยแต่งเปรย์วิ่งลีวิ่งเนี่ยแต่งอายุชีวิตวิ่งเนี่ยแต่งเกย์มุกกัดติโยหายได้บานกรอนตาได้คนทากรอนตาใส่กบเงียดซ้อนอนมายืนวินิจตรอบวินิจเปรย์วินิจวินิจอายุชีวิตวินิจเกจมกัดติโยสลับสันเปรียสมาสามปุตปองสำแดงทอมมวยมัดมวยมัดมวยอัตเนยมวยเสกได้เมียนดำไลนะกรอนเต็มมันนุ่มมันย่อยจัดตกดักสลับให้มันอ่านวอดตามเนี่ยคลาธาจำจักบานตะวอดสลับทอเปรย์ขมิ้งสลับมันบานมันแมนเต้นรอซีสันยืนสับปะทอหายยืนย่อตาอ่านวัดตามรอซีเมียนเชียงเน็ตได้เหมือนเมียนทอโยมจะนำช่องเย็นโยมเน็ตได้โจววัดรอทั้งไงเคยกลัวสาเกจีลานตะวัดปราศตะลานตะนุตะนุวิลาใบบุญดับจวนคางเกาสลองขนมสลายสดาไก่ลังจ่องเงยบะแผลล้านจีสตะลองกฤษเซอร์ซีอวีลอนเดอร์เตียซาเตียไซขยมเมอร์สเวงสนามเกมได้กรอเต้กันแต่เมียนให้ได้มาปีเกยุลปีปัจจุบันยุลปีดอกเบี้ยโปรซีให้เกียร์อบรมจัดบอกเกตามระยะเปล่าทอบานให้ปะทอเหมือนแมนอบรมแต่เปล่าจัดเตะเปรียทอเบอร์สันจิมมนุจังสนาปองปีตัดหะทอมีกัดหะไปย้อยไปย้อยปัจจุบันปะทออายอบรมมนุปีไปย้อยปัจจุบันมนุจังเมียนสนาปทอรอซีเมียนปะทอก็เมียนทอรอซีเมียนได้เนียนโยมนะจังเมียนคลั่งเมื่อเลิกได้ติดมั้งจังเมียนอ๋อแค่นี้นะทอรอซีเมียนเมียนเตียนหยัดย่องเปรียโลกสำได้ทอรอซีเมียนอุอักกะสักเมื่อจองเมียนทาตามลงแต่จะอุอักกะสักทาลืออุอักกะสักสักอักอุอักไปเฉียบมาเวงจามเตี้ยดันนั่งเมาไปจองเมียนครั้งอ่ะจังทอรอซีเมียนเมียนเตียนปั้นกรอนสดาปั้นนั่งกลมกลมทากลมอมอามไอ้นั่งแม่นกลมอมอามเลยอ่านั่งกรอนแต่เปียกัดแล้วทาเปียเป่งบอกเฮียสันอุบานดอลอุทานสามปฏิจีแม่กระแทกเพียซาจีพิซาบาลัยอ่ะเล่ายืนปลายขมายจีไข่มระเพียซาบ่ยืนวิ่งบันเย็นยอมสลับมาอุทานสามปฏิเปรียโลกสัมได้ทับบันเนี่ยไอ้จองเมียนเต่าปรังปรังเมียนเย็นยอม
ប្រឹងរស់ស៊ីលីសែងរែកពុនព្រលឹមចេញប្រឡប់ចូលទាំងឈឺទាំងជាក្តៅរងាខំប្រឹងស្វះស្វែងណាស់ក្នុងរស់ស៊ីលីសែងរែកពុនពិតជាមានប៉ិនបើព្រលឹមឡើងម៉ោង8ហើយមិនទាន់អស់គូតចុះពីលើកែផងមានទេយាយវាអត់មិនចាំបាច់ទៅជឿលើសាសនាគ្រូគ្រាណាគេឲ្យយើងមានទេអត់ទេសំខាន់ខ្លួនយើងព្រះលោកសម្ដែងតែអញ្ចឹងក្នុងកពីដីកាបើអ្នកចង់មានទី1អ្នកឯងទៅប្រឹងប្រឹងរស់ស៊ីលីស័យរែកពុនប៉ុន្តែប្រឹងនេះមានលក្ខខណ្ឌមិនមែនប្រឹងទៅលួចឆក់ប្លន់កັບកេងប្រវាញ់ឈ្នាននេះបំបត្តិអាយុជីវិតរបស់អ្នកដតីអត់ទេសម្មាអាជីវៈសម្មាកម្មន្តៈចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវការងារត្រូវធ្វើអីខ្លះចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវការងារត្រូវលះនៅចំនួនខុស5ប្រការចំនួនខុស5ប្រការមានអីខ្លះជួញគ្រឿងសត្រាវុធជួញទឹកសវឹងជួញសាច់សត្វជួញមនុស្សជាដើមលក្ខនឹងលក្ខប៉ុណ្ណឹងចុះអញ្ចឹងឲ្យតលះចំនួនខុស5ប្រការហ្នឹងទៅយើងរកស៊ីអីក៏បានដែរអត់ទាស់ទេហើយអ្នកទៅវត្តក៏រកស៊ីបានអ្នកមិនទៅវត្តក៏រកស៊ីបានកុំឲ្យប្រកាន់បងប្អូនច្រើននិយាយថាខ្ញុំមិនទាន់ទៅសុំសិលទេខ្លាចរកស៊ីថាមែនទេញាតិញោមញោមមើលលោកយាយវិសាខាសត្វសោតាបណ្ណបុគ្គលផងប៉ិនគាត់ចិញ្ចឹមពពែរាប់ពាន់សម្បាច់យកទឹកដោះអត់ទាស់ទេឲ្យតែការងារនោះជាការងារដែលប្រកបទៅដោយធម៌អោទី1ខ្លីៗបើចង់មានយើងប្រាំអាត្មាត្រួតសំដែងមិនលើកវែងទេគាត់បញ្ជាក់ខ្លីខ្លីនិយាយចង់មានខ្លាំងហ្នឹងញោមញោមនោះណាទី1ឧឋានសម្បទាបើចង់មានតរប្រឹងអោទី2អហ្នឹងអរិយខសម្បទាបើចង់មានក្រោយពីប្រឹងរត់ទ្រពមកបានហើយឲ្យចេះរក្សាទ្រពព្រះលោកសំដែងថាអញ្ចឹងប្រឹងរត់ទ្រពមកបានហើយអ្នកឯងចង់មានត្រូវរក្សាទ្រពហ្នឹងឲ្យវាគង់រក្សាទ្រពហ្នឹងឲ្យវាឋិតថេរអ្នកចូលដល់ចំណុចអាត្មាបញ្ជាក់ថាបើញោមសែបគប់ញាតញាតនាំឲ្យញោមចម្រើនញាតនាំឲ្យញោមសុខញាតនាំឲ្យញោមថ្លៃថ្លូញាតនាំឲ្យញោមមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសហើយញាតក៏ញោមឲ្យញោមវិនិច្ឆ័យទ្រពញាតក៏នាំឲ្យញោមបាត់បង់កេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសសាបងរហូតដល់អាយុជីវិតបានដែរហេតុអីយើងសែបគប់មនុស្សល្អនាំយើងឲ្យបានសុខចម្រើននាំយើងឲ្យទៅល្អដែរតែបើយើងសែបគប់ចំមនុស្សអាក្រក់បាបប្រមិតមិតអាក្រក់មនុស្សនាំយើងទៅកន្លែងផឹកស៊ីស្រីញីអូនបងយប់ប្រលប់ប្រពីមប្រពើម៉ោង1ម៉ោង2មកដល់តាត់ចានតាត់ឆ្នាំងវាយប្រពន្ធវាយកូនអត់មានទេវិនិច្ឆ័យទាំងទ្រពវិនិច្ឆ័យទាំងពេលវិនិច្ឆ័យវិនិច្ឆ័យទាំងកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសឃើញទេញាតិញោមតន់តន់ចឹងបានជាអាត្មាបញ្ជាក់ខាងដើមថាត្រូវស្វែងរកញាតិឲ្យបានច្រើនតែមុននឹងយើងសែបគប់ញាតិនោះត្រូវស្វែងយល់ពីញាតិនោះសិនឧទាហរណ៍កូនញោមទៅសិក្សានៅសាលាកូនណាប្រាប់កូនកូនឯងសែគប់មិត្តចោះណាកូនម៉ាក់មិនហាមទេប៉ាមិនហាមទេតែកូនឯងមើលឲ្យតែមិត្តកូនឯងណាដែលចូលចិត្តរៀនសូត្រមិនចូលចិត្តលះបង់ពេលវេលាចោលអត់តម្លៃកូនឯងសែគប់បកគលនោះចោះតែកូនឯងកុំសែគប់រកបកគលណាក្មេងណាដែលមិនសូវចូលចិត្តរៀនសូត្រដែលលះបង់ពេលវេលាចោលអត់ប្រយោជន៍អាស្លួនវាជាប្រុសຕົកសក់ដូចស្រីអាខោវាស្អាតម៉ែឪកាត់ឲ្យស្អាតស្អាតចេះវាទៅកាត់ជង្គង់កាត់ជើងឲ្យដាច់អាយីអាយុយអស់អាខ្លួនវាជាប្រុសវាទៅពាក់កវលអាម៉ូតូម៉ែវាទិញឲ្យស្អាតចេះវាដោះកបាំងអាត្មាឃើញម៉ូតូខ្មែរឡូវជិះសល់តែខ្សែភ្លើងអាត្មាចង់ភ័យទេណាញោមសល់តែខ្សែភ្លើងឯងចេះតែជិះទៅមុខដែរញោមវាដោះខ្ទេចខ្ទីអស់ទៅណាហើយវាមិនដឹងជាស្អាតអីអអាណាដែលខ្លួនឯងប្រោះទុកសក់ស្រីហើយមនុស្សឥឡូវអត់ចាំបាច់ដល់អាយុ70បានស្កោទេឥឡូវតែ8ដល់10ស្កោជឿមិនជឿញោមជឿអត់តែ8ដល់10ស្កោហើយញោមតែ6 7ដល់10ស្កោអត់ចាំដល់70 80អាថ្មចិត្តតែឆ្ងល់យាយគាត់ញោមគាត់ឆ្ងល់ដែរមិនបាន8ដល់10ស្កោឥឡូវសក់គេបាញ់ញោមយាយអង្ការយើងគ្រប់គ្នាឲ្យតែសក់ស្កោមួយពីរខំប្រឹងឲ្យកូនដកខំប្រឹងបាញ់ថ្នាំសក់ឲ្យវាខ្មៅមកវិញបើវាស្អាតធម្មជាតិបើក្មេងអត់ទេបានខ្មៅបានស្អាតហើយវានាំទៅបាញ់ជាពីរជាពូដូចចំណាបអត់ទឹកណាដូចខែប្រាំងក៏ហោមគល់ក៏ហោមចុងនោះមិនដឹងស្អាតអីញោមវាអស់កន្លែងស្អាតអត់ឃើញហើយអាខ្លួនឯងប្រុសតពាក់កវលដូចស្រីហើយមកខាងលើសក់3បតោ2ខាង6បតោក៏ហើយហ្នឹងហើយចាស់បុរាណលោកថាមនុស្សប្រុសបើពាក់កវលមកបតោវាឈួត10មែនយាយហើយចប់បើ6បតោ60ហើយខ្វះតែ40ទៀតហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានវាចេះតែប្រផិតអំពើអបាយមុខផ្សេងលួចឆក់ប្លន់កັບកេងវាញ់ស្កលម៉ែស្កលឪមកពីវាមិនគ្រប់ហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់បីទូមានកូនតែកូនឯងកុំសែបគប់បកុលអស់ហ្នឹងបើកុំសែបគប់បកុលអស់ហ្នឹងប៉ិនមានបងប្អូនបងប្អូនណាគេពាក់កវលគេលេងសក់ហ្នឹងដែរគេខឹងលោងប់អត់ទេក៏បញ្យលប្រាប់បងប្អូនដែលល្អកុំសែបគប់រកបកុលហ្នឹង
cho đào bê dương phù mình như này vậy bởi không mấy cái chi viên bà cô được ngọt năng ạ à. Cho đào bê dương phù mình chạc chạc vậy phù mình xài cục phù mình ná để cho chất càng nghe sở lanh càng nghe chết sở lanh bà con chết nòm bà con chết sở lanh con chết nòm con chết ai đầm lây bà con chết ai đầm lây con nụ phù mình thằng ọt xài cục rô phù mình nụ cho mình khóc thể bà mình khóc thể cho đào dây ta vinh mơ là biệt mạch dương chạc chạc xài cục dây ta chạc chạc năng thấu xài cục là biệt mạch ai tẩy dây na cho chất bon ta na cho chất bon dây na cho chất thò ta na cho chất thò dây na cho chất vọt ta na cho chất vọt dây na sầm đây sầm đau phải em là em sập hiệp riệp xa rô rì rẹ kẹ ế rì ra bọt đây đòi chồng quên dây xây hộp sọc tôn plôn sập hiệp riệp xa xài cục dây năng chọt nhuộp chân toàn ớt nhóm toàn nhọp chẳng năng tích tiết đó. Ôi ta khơi dây ta na tôn phân sập hiệp riêng xa chẳng nhôm xài cục dây ta năng cho ọt khỏi tiền. Vẫn tại ôi ta chia viên dây ta na đại phần lâm lang ta na phần lâm lang bao phần ảnh toàn nâu tiêm cả quay mơ cơ vay bọc mơ ấy công ta xài cục ta năng. Toàn nhôm. Phần lâm lang bao phần ảnh toàn nâu tiêm cả quay mơ ta vay bọc chế hô lô la đôi khám ảnh stiêu. Chẳng hát bàn bật tốt khám ảnh bật đau khám ảnh gồm sạp mau bị khuôn chương mình chẳng đai ôi ta bật đau khám ảnh mình sạp. Mèn vậy. Hay tăng ấy lang còn dây tật khăm ấy nhỏ lâu vừa đôi khăm ấy muốn ăn na còn đôi ăn na đấy còn đào cồn quá này nhổ mắt tham ác cười tà muối còn đào cồn quả chấn ăn na còn đôi ăn na đấy cồn ai nhà na còn đôi ăn na đấy trâu ai nhà na còn đôi ăn na đấy khăm ấy nhỏ lâu vừa đôi khăm ấy bị môn cài chả co anh do hay cho bậc khăm ấy tha ta mà mặt mắt ta lâu còn đôi ta môn đấy mà cho nhiều mà nhiều mà ta lâu đôi ta môn đấy mình còn bậc khăm ấy của tham ma thọp tật tê sưng mình chỉ tham ma tật tê bon cắt thì nhu mà bị chôn lửng đang thay chọn ca để tấu ở do duyên chỉ nên tấu tê còn một độc toàn hành ca để độc tấu và đang ma thọp tê nông tụt tua do giá và đang cái cắt cho là p để tấu ở sàng tê đào p màu với bản làn còn ở sàng hay là tham ma tê bon chỉ mới bị chôn an program bon dây chặt sắp ta chặt pì ta bon dây pì chả làm chặt pì nó nhóm sạp phải toàn chặt pì nhóm nhóm à chặt pi nhóm chặt pi ra bài toàn đó là pi đục và tham một bánh ọt sáng châu cả lại cả chạ sang đó từ châu cả lại chạ sáng thò mà đá cả lại chạ sang dương nồng bánh men nó tam khai thì chạ luôn anh nhá sạt tình niên niên không mày phần mày đó thì chạ sáng men men nhóm đó cái lấy mọc khơi ta bơ cái chọ lan dẹp niên này nó cái sẽ bị chậm ngay mà mong ơ bong à tham tại à tham ai nấu con ong lá đôi tập pin nhẹ ta thì không nghĩa mơ xoay xăm bị khó vậy nó ta đặt bị nam mò tiết à tiết ta à thì cả năng à tham ai nấu một phay chiên ngày lâu xa mà à tham ai ta anh một phay chiên thọc cái chè hào anh bòn thế đặng nấc con ong chặt chắc này nhổ chút ta chặt pi rồi niên ngày nó phay bồng muối thành đắp miếng nướng ai tàu hào ta bòn đo ta hơi xem niên ngày nó cái can à thì vô thì mẹ chặt sang nó làm nó vô mà đo đau châu là cái lan lan bọc qua tấu là cái lan sầm đẹp lan chặt châu tấu đau thật đau hái sẹp mà sầm nát bon chặt sang năng nghiệp tân át mà cần là lưu dây môi ta bon nâu từ cái bài ta chọp thì môi ta trong bàn đằng để cho báo hào ta rồi bon bon mà trong thẹn bị lừa lá là nhổm cho an bộ cam bón ta chặt pi rồi nhổm hay sẹp ta cái bon ôn chỉ môi niêng của môi tận đọc núng là nhổm bài chào tuấn mà tân át thật tục luôn tròn bán nhổm trong thẹn bị lừa lá sẹp ta cái tha sơn đây sơn nam mầm tu tao cái tha bong chạ sang năng nghiệp tàu na bận đang quạt squal niêng đang tăng bình ca na thế à tham ăn đắng thế là nhổm bàn chỉ squal sơn đặt na đó là ai ta bong chạ sang năng nghiệp tàu na sẹp plek mất niêng nó kẹt plek mất khơi tham ăn ú không plek mới lục ta nó không làn bà tham ăn ta ôn nọ ta chặt pi cái hào bong à tham ăn mà phay chieng cái hào ta na nhổm nhổm mà ta chặt pi cái hào bong à tham ăn mà phải chia ngạo ta bắn mến trong hơi cái hào bong ấy bắn nát ta chẳng ai tập bắt đầu khmer mày sẽ đáp vào lâu nó nhôm mỏng khmer nhà lâu đôi chân na anh na có đôi anh na có bắt đầu chào còn anh na có đôi anh na ô mình cao tầng ô khmer nhà lâu nỉnh bắn cho bậc khmer về tha bờ dương thưa tành trắng chờ đặt tành trắng cho bậc khmer về tha trà lâu ta na có đôi ta na dương về một con bò về quanh trắng to từ dương đại chia rồi xây để đọt môn này nhận nhau mà to từ tròn cao bao thì say trăng tùng peang đã đọc cõi có ăn vị đã trâu tại trăng ni chỉ thò mà chia chỉ chấp bắp này thò mà chia bờ sân chia rồi say môn việc đọc trăng tùng peang cõi có trăng đại tại bờ say để đọc một hai vị viết cả nghệ cả ngọ tùng peang cõi có việc trâu chia rồi cả lại tranh
chia bây giờ việc năng mau trâu từ việc đôi nè vì ở miền cả lại tranh vì trâu từ việc mình coi chẳng đây bà sống công trong cua sa na mà đai ở bốc sờ lan bon sờ lan của sờ chết thưa bon thưa của sờ mà đai chết đăng côn chỉ đôn bảo vì chết cửa rốt chỉ đôn bảo vì nè chia tùm lóp này nhiệt nhom nhôm nhôm bằng ốc có bầy kịch hạ bờ sân chỉ nhôm cho người con nhôm đăng côn nhôm nâu pê để nhôm chạc tàu nâu pê để nhôm đăng cho người nhôm con nhôm đăng côn nhôm nâu pê để nhôm chạc tàu to tại pê để nhôm chi mà đai chia bốc cho người con đăng côn đăng thưa chia cùng rú lõ đò con để nâu chỉ mùi dừng pê đại miên chỉ ta bảo vệ chỉ đôn bảo vệ rồi nâu chỉ mùi nhôm nhôm qua bay bạc để bạc luôn chỉ con cả tập và cây chỉ con bẩm ra con cục ai chỉ bạch nôm tất cả đau tất từ chẹt sầm đây sầm đau của em là em chỉ môi con ro ngay con dương để nâu chỉ môi nhôm khơi sạc cam một hiệp bài nắng đò p để nhôm chắc đôi chỉ ta chỉ đôn được bao vía con dương nâng bẩm bình cả tập và cây đôi nhôm chỉ mà đại chỉ bụng chẳng đai toàn nhôm tai bờ sân chỉ dương chỉ tùng peng chỉ mà đại chỉ bụng nè mà ngay vậy đại chỉ ta về chỉ đôn về sầm đây sầm đau mình đại pro phải là hay sự hiệp hiệp xa mà đòn tay tầm mắt tầm mong chạy mong chạy rồi ngay đòn tập con dương về đâu chỉ môi dương khơi nhàn chân rồi ngay đòn dương chặt tâu con dương cật vương chân đại dương đại toàn nhóm cật vương chân đại dương đại à lâu dương cật cục nề nát cật cục nề châu lượng thò dương này quên tới lâu đòn tị bà đã nhóm toàn đòn lượng thò dương này chọc phẳng có bay sai cục nhiệt ở bàn trời nhiệt nắng ai nòm dương chấm ra ơn phong ai nòm dương miền kề chúng một cách tự do phong pro sân bởi dương sai cục trâu được mà bị chẹt thằng đầm tai bởi dương sai cục khóc nòm dương áo bình ni hành hào tiền trọp sầm bát tiền pì bị lìa bình ni chẳng may đôi giật mà bị chẹt thằng đầm hái chẳng dương cầm sai cục ro ba của mình mà nô hòa cọ cầm vô mà thôi chỉ nhiệt mà nô hòa cọ chẳng may mà nó hoặc cọ dương ai sầm qua bàn nhổm sầm qua rụp hiệp càng cao đợt mà bị chẹt càng đau mình nắng mà giang hỏi môi tiết dương ai sầm qua tam để dẹp bị sầm đầy tam để dẹp p để dương miên tốc miên pa nhà hà ai sầm qua là bị mạch ngày nay hình dây bị tổ sơn đạo bị chiên tách ở nhiệt nhổm dồn hay dương tam đàn sơn đạp đàm bay sai cốc mà nút cùng oi khọ p để dương miên tốc p na dương miên tốc miên pa nhà hà ụ tỳ hò dương sai cốc tẻ cỏ p để dương miên tốc miên pa nhà hà plim rốt tờ rò tẻ cỏ bờ sân chỉ tẹt con thì dây tha nè ơi à quay để nẹt trong ban à quay để nẹt ro nhom miên bị mồn mau ban là lâu nhom tấm ao cồn nhom tự bát sài ơi sài bờ là bọn đang bị nấu nhom tàu ao tận nẹt à mà nuông chân còng sài cục rò toàn nhom nay bẹ lục sầm đai thế mà để con bẹ đây sầm đai thế mà nuông mật là o miên buôn mật à cọ miên buôn phổ phê tì mũi cứ mà nuông đây là o này dây sập ở lọ tay sầm đáy mùi tiết lọ prap tay rập bọc tay cẩn lo hù hái mùi tiết ao tay rập bọc sau mùi tiết p để miên tục thở đẹp tờ ở bàn nhiệt nhõm tờ với ở bàn nâng bàn tầm mót bàn tầm sầm đáy chuôn cá là bọc sau bàn dòm ao dừng toàn nhõm mà nụ chân co cầm sai cục rồ nít bia lâu sầm đáy tàn chẳng chắc đó sợ hạ tầm mất để miên hạ ở tây lọ pê na nhôm miên tốc miên pa nhà ha rốt tàu pê na tốc bay chỉ luôn anh ót cọ không prang tục chay bò nẹt đất tây giờ mà ao dương đầm bay ở dương đọt sai ruột pì sợi tóc bàn đài nô hơi chỉ sóc cái tóc của mình chỉ mất đầy dương cua sai cục rồi chỉ nhiệt đầy dương cua cọ bay rồi gió mọc thưa chỉ nhiệt rồi mọc thưa chỉ mất chỉ bong chỉ bôn chỉ rẹt chỉ là ót cọ đau luôn anh ót cọ sóc chất tục chay bò nẹt đất tây giờ mà ao dương đài chuôn ca mình men ót tây nẹt là miên pan mình ao giờ mòn nhổm toàn đấy, nẹt cái lá miên mà ao thì mỏng kịch chay thâu nha, nhom ọt chè mùi chọc pi đó, lâu tông tin mà đào phải ăn cái bao đấy đó, rồi ao thì bán thế, còn là đào là pê lá ai lắng trâu cái lùi ọt pi liền là lá, rước cặp lương chè tè mà thâu như bẹ kia, ơi mình liền là anh chè ọt miệt của pan này lùi của pan này liền là lá, hay cho kịch chay tập pan đấy, tại vì bàn sao mấy kịch chay tập pan đấy thâu như ọt miết là mấy bàn đào là lương chè nong tu nong ọt bàn bọt ôn bẹ kia tập man liền là anh nâng có cầm sai cục rồi, có cầm sai cục rồi toàn nhóm, còn do mà thôi chỉ nhiệt mà nung chăng mình là ọt thế. P đại ban sóc bàn rốt mà rò P miên tốt rốt chào dừng đôi ngày năng chắc ngại nhô mà chắc tết một tờ con miên tốt hơi chăng P nào để con miên tốt bàn nhiệt mật năng hơi mà chui chư xa chư à ư à tâu chư xịt đây tốt để con miên tổng hôm nay xịt đây tốt ngay nhiệt mà thật thông mà xâm rạp của thôi chôn dương miên tốt ở vây để thông chiên ca bạch bạc bọt bạc để riêng đi tê tốt bạch bạc bọt bạc côn tần nâu sọc thang ngài tốt bạch bạc bọt bạc phẹ để gì tần nâu sọc thang ngài
ตกใบบักปลอดประมาได้แต่เนื้อสระง่ายตกใบบักปลอดประอับปกแต่เนื้อสระง่ายตกเคลียจะง่ายปิดขณีเต้าในกลมมวยปิดสระมวยยืนไอแต่เลงขณีบานไอคอลแต่รอขณีบานไอในเย้ฉลองฉลายรอขณีบานยูยูไอเคยหมกขณีบานป้อนแต่ทั้งไงนี่คือจิกาเคลียจะง่ายแต่ยืนมันไอเฮาบานเตี๋ยเต้มันไอในเย้ฉลองฉลายบานเตี๋ยเต้มันไอหนังเคยมกระวังโลกบานเตี๋ยเต้คือจิกาเคลียจะไงจีเรียงเราหดตกใบจียืนเมียนเวลาทมตรนมขวอย่างนากระดอยเมียนใบตักนมจำในไตรไงใสใสระบ่หล่ออย่างนากระดอยจองจูนเนบมาได้จองจูนโลกอปกอโลกปิศาปราประต่อใดต่อติดแรงบานหายเป็นนี่ยังหัวเปลายจังบานเจียธรรมไปเจ้าทำเสกใดตกไงนี่คือจิตตกมวยแต่ทงนเชียงตกเอาไว้ไว้ต่างอ่ะส่งใบแต่ยืนบัดมีมวยดำหลังบัดปิดมวยทบงก่อยยืนเหมือนตกงนดอลตกได้ยืนใบบักปลอดประไงนี่ได้